uninzi lwemimandla erhangqe umthatha zizindlu zesibonelelo sikarhulumente i-RDP ukutsho. Abahlali base-Maiden Farm Extension okanye eNew Homes batyhola ngelithi umthetho olawula ukuhlawulelwa kweenkonzo zikamasipala ujoliswe kwabo baxhamlayo kwezo nkonzo kuba bona abazange bazibona okokoko kwango-2016 ukungena kwabo kwezi zindlu. Xa sibona sisifikelwa ngamatyala ango-20,000 bathi xa sibabuza kwamasipala ngamatyala enkunkuma. Akho nelinye ke ilanga kwakhe kwafika igosa likamasipala apha kuthi lasixelela uba xa nihleli ke kulo mhlaba niza kubhatala. Ukanti usihlalo walo mmandla uthi iinyawo zinodaka bequqa bebuyelela kwiiofisi zikamasipala ukuya kucela ukufakana imilomo neziphathamandla ngelifuna isisombululo emva kokufikelwa ziincwadi ezithi banamatyala e-rates. NgoMarch 2022 we called a meeting eyayine-executive yonke yaphaka katata u-executive mayor. Sizama ke msasazi ukuba sibonisane ngale nto sizibona sesikuyo into yobana sizibone sekuthiwa sinamatyala oma-20,000. Umasipala wase-KSD uyaziphikisa iingxelo zokuba ayithathwa inkunkuma watsho esithi abahlali mabeze ngaphambili ukuze bancedakale kuquka nabo bafumene izibhilivana. Isystem kamasipala if ibithe ngonyaka ophelileyo u-indigent thina asizuba naso isiqinisekiso sointo okokubana nakunyaka ozayo uzoba usengulaa mntu ungekwaziyo ukubhatalela ii-rates zikamasipala. So ke ngoku kufuneke uze uzo-updatha iinkcukacha zakho kumasipala sizokwazi ukukubonelela kwezi zinto ezinjalo. Aba bahlali ke bathi bachophe ezithendeni belungiselela ukumangalela umasipala xa enokucima umbane kuba isithi bamtyala imali ye-rates. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMaiden Farm Extension eMthatha.